Apa kalimat, Bu? Wa la ilaha illallah, Allahu Akbar. Adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadan abidin. Wa daharad dahirin. Allahumma nawwir bil ilmi absarana wa absarahum. Wa atliq bihi alsinatana wa alsinatahum. Washrah bihi sudurana wa sudurahum. Wasta'mil bihi ajsadana wa ajsadahum. Bihaulika wa quwwatika fa innahu la haula wa la quwwata illa bik. Fasallillahumma ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi tasliman katsira. A'udzu billahis sami'il 'alimi minasy syaithanir rajim. Yarfa'illahul ladzina amanu minkum walladzina utul 'ilma darajat. Amantu billah, sadaqallahul 'adzim. Wa sadaqa rasuluhun nabiyyul karim. Wa nahnu 'ala dzalika minasy syahidina wasy syakirin. Walhamdulillahi rabbil 'alamin, wa ba'da. Ulama'unal kiram, sè èmolja'aghi Allah, sè abdhina ana'dhimaghi dan yang kita harapkan barakahnya. Terkhusus pendiri dan pengasuh Pondok Pesantren dan Lembaga Pendidikan Islam Al-Ushmuni, sè molja Ibu Nyai Hajah Dewi Hasanah Abdullah Khalil, sareng sadhâjâna pottra-pottrèèpon mandhâr malar moghâ keluarga besar dhâlem kaparèngan jatah sihah wal afiyah, zahiran wa batinan, lanjhâng omor sè barokah. Asatidz yang turut hadir, dihaturkan jazakumullah. Ada tetes perjuangan beliau-beliau demi menghantarkan anak-anak kita menjadi generasi yang siap hidup. Wali santri sè tantona sangat dan amat berbangga hati menyaksikan dan melihat putrinya, bahkan calon putri yang akan disematkan mahkota, teruntai harapan dan cita, mandhâr malar moghâ dari doa-doa panjhennengngan sadhâjâ, mereka menjadi generasi yang siap membuat Rasulullah tersenyum. Santriwati, seluruh yang hadir, seluruh yang bertugas, abhânto demi mencapai lancar sukses kegiatan haflah è arè samangkèn. Semoga sami-sami narèma du'uman rahmatèpon Allah, ma'unahèpon Allah, hidayah tor jhughân maghfirahèpon kalabân du'a, "Barik lana fi Sya'ban wa ballighna Ramadan." Moga-moga Allah pertemukan kita dengan Ramadan tahun ini, Ramadan tahun yang akan datang, bahkan sampai batas kita mengakhiri usia bihusnil khatimah. Amin. Para santriwati masih sehat? Masih semangat? Siap membawa nama baik almamater pesantren? Allah menjadi saksi lewat malaikatnya. Masa libur, tantangan menanti di luar. Tidak ingin dan tidak diharapkan ada satu nama yang membuat noda untuk Pondok Pesantren Al-Ushmuni. Setuju, Neng? Setuju? Siap menghadapi tantangan? Setarakan dan sejajarkan antara kemampuan otak dan keikhlasan mengabdi. Otak saya maju menjadi orang cerdas tidak cukup, karena kemuliaan kita tidak hanya berhenti hanya sampai pada pencapaian ilmu, tapi bukti dari tata krama dan akhlak mulia. Mon akopa' arembhâk ollè abhâreng, alebur pèra' katello sè akopa'. Dârâ ta' kèra ngabbher tèngghi, mon sè akopa' pèra' sakonè'. Ajhânjhi, kasih kode, ting, baru tepuk tangan. Ayyuhal hudur, teringat peristiwa Rasulullah ketika dimi'rajkan Allah. Ada satu utusan Allah mengatakan, "Wahai Nabi, tugasku hanya sampai di sini mengantarmu." Rasulullah menjawab, "Hei, kenapa menjadi tidak setia? Kalau dari awal kau mengantarku, mestinya sampai selesai perjalanan engkau masih tetap menjadi pendampingku." Jibril menjawab, "Ya Rasulullah, inilah batas yang diberikan Allah. Mon abdhina maksa, abdhina akan terbakar dan hancur." Ini dikomplain cerita ini. Kok malaikat kalah sama Nabi Muhammad? Katanya Nabi Muhammad, "Min anfusikum." Ketika ditanya kenapa justru Jibril menolak dan berkata, "Ya Rasulullah, tugasku hanya sampai di sini." Ketika ditanya, "Kenapa Jibril engkau tidak bisa melanjutkan mengantarku?" Mon abdhina ngaterraghi ajunan di luar batas yang Allah berikan, akan terbakar dan hangus. Berarti manossa bilâ ampon bhâghus, manossa bilâ ampon istimewa, manusia ketika dipilih oleh Allah mampu mengalahkan makhluk yang bernama malaikat. Rèng seppona santrè è bingkèng, jhâ' sampè' bâdâ dhâbu, "Na', bâ'na bilâ marè lulus aliyah ta' kèra jhâu, eppa'na tokang ngarè', engko' pèra' aladhin sapè. Ta' kèra ke mana-mana, hanya sampai di sini perjuanganmu. Masa depan anak-anak kita bukan di tangan kita, tapi di tangan Allah." Santri, ada yang pengen jadi dokter nih? Kira-kira berapa orang? Banyak yang mau jadi dokter? Mon emma'na ta' kellar sè abhândhâ'âna. Dina tekka ambu dhâddhi tokang pècèk padâ bhâi. Kan urusannya untuk urusan kesehatan juga. Mon bâdâ rèng roga, èpècèt. Mon bâdâ rèng labu, tapalèco', tajhâ'. Tapi beda dengan mereka yang bukan alumni pesantren. Artinya, manossa bilâ bhâghus mampu mengalahkan makhluk yang lain. Jibril nolak. Kenapa? Saya tidak akan mampu, ya Rasulullah. Tapi satu sisi ada yang mengerikan, kal an'am bal hum adall. Mon manossa ta' bhâghus, mon manossa justru akan dikalahkan oleh dia. Santriwati tahu sapi? Tahu ya, bahasa Arabnya sapi apa? Bahasa Arabnya sapi apa? Ya, tahu nggak sapi? Itu mulut sapi lebar apa sempit? Kemma lebar bân andi'na antum? Kemma lebar dengan culut kita? Oke, setuju ya, adil ya. Oke, tahu nggak sih perut sapi? Tahu iya. Ukurannya lebih kecil perut sapi apa perut kita? Tapi sapi dengan ukuran perut sebesar itu, dengan mulut selebar itu, ghu-lagghu ta' posang ka soto. Yang siang ta' nyarè rojhâk, lem-malem ta' mellè cimol. Satu saja yang dia makan, apa itu? Rumput, hanya pada rumput. Silahkan rumput bergoyang ataupun rumput kering dimakan oleh sapi. Tapi manusia dengan sempit lubang mulutnya, dengan ukuran perut yang kalah dengan sapi, mella' mata ka cèpot. Bân-abân lagghu kadhungdhung nyonok. Mon ta' èkèrèm bân rèng towana arè Jum'at, madukdung. Benar ini? Ya, Anda ngaku saja sudah hebat. Dhâggi' sar-asar, bugul, lem-malem, apa sè ta' maso'a sènga' bisa bâto èkolop-èkolop. Sènga' bisa bâlikèr èsangar-èsangar. Kal an'am bal hum adal. Maka kalau tidak ada Allahu Akbar, yang terjadi, hayawan kita kalahkan menjadi makhluk yang lebih ganas dari hayawan. Itu manusia. Sapi punya kaki, nggak pernah pakai kaos kaki. È dimma bâdâ sapè ngangghuy pantofel? È dimma bâdâ sapè ngangghuy selop? Tekka' ngenjhâ caladdhung. Sapè ta' pernah abâcco entar ka jeddhing. Mon terro tèdungan, langsung tèdung. Tekka' anyek-ènyek caladdhung, terro ngakana, langsung ngakan. Tapè ma' bilâ massa' sokona sapè, èkelpak, mekkar. Ècamporè arta', èghulek, èberri'in saambâng potè. Èberri' judul kaldu. Nyono' ta' nyono'? Ini penyuka kaldu kokot ini. Kenapa Anda tidak membayangkan itu kaki sapi penuh dengan najis? Kenapa Anda tidak membayangkan tidak pernah ada istilah pakai sepatu olahraga? Aghânjhâ caladdhung, aghânjhâ apaan bhâi tèdung lah, terro ngakana ngakan lah. Kadhâng apolong moso caladdhung adhibi'. Tapè bilâ bân manossa ètaktak, èkelpak, pas mekkar dhâddhi kokot. Iyâ, pas bâdâ bâcaan, "Jual kaldu kèkèl." Langsung kurir dihubungi. "Tolong antarkan ke pesantren ini." Sekarang mah pesantren menjadi tempat yang, maaf, tidak membuat anak-anak kita kerdil dengan perkembangan zaman dan teknologi. Santri saya saja di rumah sering ada kurir pesen makanan. Kala nyaina. Laju kaulâ ta' kerja, "Assalamualaikum, kurir." Kurir polè. Tanya sama suami, "Ya, pesen apa?" "Enggak." Atanya ka na'-kana', "Abang pakai pesenan?" "Enggak, ini umah." "Neng, pesen apa, Nak?" "Enggak." "Bilâ èoros?" "Bhindhâri mesen tebrik." Wah. Hebat nggak sih? Bocah hebat. Maka, bilâ èkelpak dhâddhi kokot, nyono' ta' nyono' ka manossa? Nyono'. Sapè ta' pernah minta sokona manossa. Bilâ la rebbhâ-rebbhâ malolo. È dâlem tabu'na sapè bâdâ kantong, napa èssèna saporana? Calattong. Bilâ èsambelli sapèna, èdhudhit, èsèramè landhâna kapor. ècampor, èsikat, èpapotè, èkelpak, èpa-elpo', pas bâdâ tolèsan, "Jual soto." Ma' jâ' lo, Dek. Jual soto. Senneng ta' senneng? Arapa ma' ta' ngoca' jual soto, baddhânya caladdhu. Manossa apa sè ta' nyono'a? Kalau tidak disertai Allahu Akbar, maka makna dari yarfa'illahul ladzina amanu minkum walladzina utul ilm. Ilmu yang antum dapatkan itu pemberian Allah. Bu Nyai Kiai menjadi sarana, ustazah menjadi khaddamnya. Malarat kiai bân nyai. Ta' samangkèn na'-kana' santrè pengabdiannya pakai perhitungan. Dhimèn bâdâ carèta. Ketika satu santri èaterraghi, èatorraghi ka pondhuk, kiai adhâbu, "Bâ'na omor bârâmpa, Na'?" "Ka'dinto, Kiai, ghi' ta' dâpa' 5 taon." "Bu, kènè' ghâllu, ra, ma' èpatoro' dânjâ." "Tinggal ampon, Kiai." "La, la, la, la. Arè ta' bâktona jâ' ngajhi kètab, dina. Cong, la bâ'na neng è dinna', jâgâ tanèyan, yâ. Mon bâdâ bhungkana apa orèng ngalotor dâunna, pèlè, Na', buwâng ka tempat sampah." "Èngghi, Kiai." Ma' kiai takerjhât ollè bârâmpa arè, sè anyama santrè anyar sè omor 4 taon, temokong nèngkong è bâbâna bhungkana pao. Parèksanè bân kiai, "Cong, ma' ta' tèdung, Na'? Ca'èpon ajunan abdhina soro ajâgâ tanèyan. Mon pas dhâggi'ân abdhina ka dâlem bâdâ bhungkana pao, berarti kan abdhina gagal pangabdiyanna ka ajunan." Kiai adhâbu, "Na', bâ'na satèya entar ka langghâr, ayu ngajhiyâ bhâreng sèngko'. Mara, Na', tasrif rèya, yâ, tèrowè." Ènyama na'-kana', "Fa'ala," tèrowè, "Fa'ala, yaf'ulu, yaf'ulu, fa'lan, fa'lan." Tèra' tèro nga' ghânèka. Tapè gara-gara ngabdhina ka kiai luar biasa, ngabdhina ka nyai luar biasa, sè èjâgâ tanèyan dâlem, tadâ' bersè dâri dâunna pao, kalowar ka compo'na, samangkèn andi' pesantren rajâ bânnya' santrèna. Dhâddhi bâ'na, Na', mon terro dhâggi'ân dhâddhiyâ nyai andi' pesantren, Na', dina tèka' ta' sakola, pèlè jârèya dâunna pao. Ghi' ta' kèra endâ' mon satèya. Na' dhigân soro mèlè dâunna pao, ka pao-paona nyonyor rèna kiyaèna. Satu waktu ada Abdullah ibnu Umar, pottrana Umar ibnul Khattab. Maka sè ètèro pasèra kaulâ bân panjhennengngan. Di pesantren-pesantren diajarkan adab tata krama. Nèro sapa, Na'? Nèro santrèna Rasulullah. Santrèna Rasulullah Abdullah bin Umar. Sèttong bâkto temmo apèddhellè ka bhungka'an. Ka bhungka'an temmo apèddhellè, kan? Atanya sè laèn, "Ya Abdullah bin Umar, untuk apa Anda berpiddal?" Sè berpiddal, ya. "Untuk apa Anda memutari ini pohon?" Jawabanna sèttong, "Aku pernah melihat Rasulullah apèddhel è ka'-bhungka'an rèya. Maka sèngko' nèrowana Rasulullah, sèngko' nèrowana Kanjeng Nabi." Padahal tadâ' neng è dâlem ayat, tidak ada hadisnya, perilaku Rasulullah pun ditiru oleh ini anak. Kenapa? Dika contoh nyata bahwa pengabdian kepada seorang guru dari Abdullah bin Umar luar biasa. Sèttong bâkto Abdullah bin Umar dalam perjalanan pas ngoca' nèka, jhâ' sakènga samangkèn ngoca' ka sopir, "Cong, ambu ghâllu, Cong, pasang ini tabir." "Untuk apa ya, Abdullah?" "Pasang tabir ini, silahkan tutupi, tidak ada seorang pun yang melihat auratku, engko' akemmèya neng è dhiyâ." "Bu, ma' kadhi ka'dinto bâdâ ponapa ajunan ka'dinto?" "Iyâ, engko' tao nangalè'è Rasulullah dâlem parjhâlânan ènga' rèya. Dhâddhi sèngko' nèroè Rasulullah." Jhâ' sakènga samangkèn sampèyan ghârâ entar aziarah, pas sampèyan ngoca' ka sopir, "Pak Sopir, ka'dinto bâdâ sè akemmèya." Mon bâdâ sè akemmèya teppa' Ziarah nyo'ona sapora, jhâ' ambu ka masjid. Masjid ro bânnè pakemmèyan. Ambu dâmma, ambu ka pom bensin. Sopèrra ollè ngèssè'èn bisa, ngèssè'èn mobil bensin sampèyan akemmè. Dhâddhi teppa' sampèyan mowang bensin sè kassa' masang bensin. Entara ziarah akemmèya ambu ka masjid. Ayo ibu-ibu yang mau pipis, mumpung ada masjid, bârèkan pakemmèyan masjid. Coma rè akemmè nyaman, ongghâ polè ka bis, bâ. Aèng ngarèken sapa sè nyello'? Mon jhât lakar ta' dâ' kennengngan polè pon nyèkep pellek pipis, gak apa-apa, tapè nyebbhur ka kottha. Nyebbhur sampèyan. Anapa? Bentuk tanda jasa terima kasih. Karena ghânèka. Oke. Nah, makanya setelah ditanya, "Karena aku meniru Rasulullah," ada dalilnya? Ndak ada dalilnya. È hadis tadâ', tapi ta'dhiman, selalu meniru apa yang dilakukan oleh gurunya. Molja. Nèka pottrana Umar Ibnul Khattab. Tapè jhâ' papendhâ' carèta, dhâggi' pas sampèyan pas mator ka Nyai, "Abdhina ka jeddhângnga è dhâlem, Nyai." Bâbâna ma' entara ka jeddhângnga sèngko', "Abdhina ittiba' ajunan." Siyah. Terro nèrowana ajunan, ajunan manabi ka jeddhâng kanè ka'dinto. Yâ la, sèng ta' ètemmo judulla. Yâ bânnè nga' jârèya, padâ bân misalkan nga' nèka, misalkan nga' nèka. Marana Nyai ya' ghânjhâ'âghina ya' ma' nyèlowan ka kabbhi. Abdhina nyo'ona sapora ka'dinto, Nyai. Bârâmpa? Abdhina manabi ngenjhâ ajunan tako' cangkolang. Pas ajunan èghânjhâ bân abdhina cangkolang-cangkolang, Nyai. Ngèrèng abdhina sè napanga, ajunan saos sè ngenjhâ abdhina. Yâ bânnè nga' jârèya, tarètan. Ngèrèng, abdhina mèrènga, Nyai, manabi ajunan sè èghânjhâ, bânnè nga' jârèya carètana. Sekarang itu ada banyak yang tidak mampu menyeimbangkan antara kecerdasan akal dengan bagaimana mulusnya tata krama. Rasulullah sèttong bâkto abhânta tas berrâ'. Kaulâ nèka mèreng carèta nèka. Ghuru sè adhâbu Rasulullah abhânta tas berrâ' tassa. Pas bâdâ sahabat ka'dinto mator, "Ya Rasulullah, ngèrèng. Abdhina, ya Rasulullah, sè nèngtènga. Ma' ajunan abhânta dhibi', Rasul, ka'dinto berrâ'." Bârâmma jawabanna Kanjeng Nabi, "Cong, arèya bhâreng-bhârengnga sapa?" "Èngghi ajunan." "Mon rèya lajeng lakar bhârengnga sèngko', berarti tugassa sèngko' kaangghuy ngèbâ tang bhâreng dhibi'. Lala cong dina ta' arapa, engko' kellar ngèbâ rèya." Kalagguwanna sahabat nèka nyornè bârâmma akal sabellunna Rasulullah abhânta attas bân sadhâjâ bhâreng ghâdhuwânna Kanjeng Nabi, Rasulullah èrebbhu' èkèbâ'âghi ka adâ'. Adâ' Rasulullah ta' bisa abu-dhâbu. Adâ' carètana Rasulullah, "Arèya ma' tang bhâreng ta' èkèbâ rèya, sè la tao koper ta' tello'. Santrè satèya rèya, arèya engko' soro nèrèt apa bân kèyaèna? Nyaèna nèng apa tong ngèbâ?" Sè la tao ajhâr najis soccè rèya, ta' ghânèka tang Rasulullah. Kèng mon santrè samangkèn pas nèro cara èlmona Rasulullah, ta' èangka'aghi ongghu tassa kèyaèna. Ta' kèra èkèbâ'âghi ongghu koperra nyaèna. Bârâmma ta' èkèbâ, Na'? Ka'dinto tugassa ajunan, kan bhârengnga ajunan ma' ta' èkowa. Maka di saat itu, ketika ditanya, "Ya Rasulullah, ngèrèng abdhina sè abhânta'aghi." "Ella, Cong. Arèya jhâ' tanggung jawabbhâ sèngko', arèya bhârengnga sèngko', dina engko' sè ngèbâ'â dhibi'." Ah, kalagguwanna èrebbhu' bân sahabat-sahabat sabellunna Rasulullah nèngtèng ètèngtèngngaghi ka adâ'. Aman, Rasulullah ta' bu-dhâbu. Arèya tata krama, arèya pangabdiyân. Maka ada banyak kisah cerita nyo'ona sapora mon ghellâ' ampon jelas. Jadi bintang kelas dengan bermacam prestasi dan seterusnya. Bânnya' santrè nyo'ona sapora ta' ngajhi, bhunten, pèra' ngabdi ka kèyaè, aladhin è dhâlem. Tapè war-kalowaranna na' potona dhâddhi na' poto sè sukses kakabbhi. Dhâddhi na' poto sè molja kakabbhi. Nah, samangkèn urusan nga' nèka ta' patè martajâ, bhunten. Sakola'an bhâi samangkèn pas tadâ' ijazana, yâ jhâ' rassa ghuruna. Èngghi napa bhunten? Wahai santri, ada seorang Imam An-Nawawi, saporana, Na', jangan pernah mengeluh dengan kesalahan. langsung. Tapi ada seorang Imam An-Nawawi, bilâ mangkadhâ asakola, bilâ mangkadhâ mondhuk, aju'um pèssè ka fakir miskin, ka du'afa. Nangalè pangemmis èberri' 500, nangalè nèka èberri' 1000. Pas bâktona aberri', mator, "Ghustè, abdhina aberri' ka rèng ngemmis 500. Kalabân barokana, moghâ-moghâ abdhina ta' èpanangalè kasala'an ghuru." Bèrès ini, ya, pon. Satèya enjâ'. È dhâlem ajhâlân nyorot, tapè ghuruna ètokarè, padâ bhâi. È dhâlem ajhâlân nyorot, tapè ustadda bân ustadzana èding-duding, padâ bhâi. Ngèdhing, santrè? Mereka adalah guru semuanya. Jangan dicari-cari kesalahannya. Kenapa? Kebarokahan ilmu tidak akan terjamin. Prestasi silakan dicari. Silakan. Ini adalah merupakan jerih payah. Hasilnya pun engkau bisa menjawab kepada orang tua kamu. Rèng seppona sènga', mon entar ka kompolan, kaniat ghânjhârânna kaangghuy kamoljâ'ânna ana' poto. Mon andi' bhândhâ sampèyan, du'aaghi, onjhângaghi orèng, dhâ'âri. Bângaseppona jhâ' kaloppaèn. Ta' andi' bhândhâ, entar ka tegghâlla. Mè' pola andi' bhungkana ghedhâng, ghedhângnga nyolo, dhuli moghâr. Bitong satondhun bârâmpa kèjhâng, 11 kèjhâng, nem-ennem kèbâ ka pasar, sè la lèma' sabâ' bâna bârâmma. Bilâ massa', nyabis ka kèyaè, nyabis ka nyaè, nyabis ka ustad, "Ustad, ustadzah, ka'dinto bâdâ lèma kèjhâng, du'umaghi ka ra'-kana' santrè." Samendhângnga ka'dinto èngghi, Ustad, ghânjhârânna èyatorraghina ka emma' bân eppa' sè bâdâ è kobhur. Dâpa', Nyi, dâpa'. Bilâ èlangghâr bi'en na'-kana' santrè èdu'umi, rasanya maghedheng, teka' sabighi èbâng, samènggu acarèta ta' kèra marè. Mon ngajhi èlangghâr Kè Dahlan èberri' ghedheng. Pokokna lebur mon Kè Dahlan. Ghedhengnga kadhâng massa' saparo, matta saparo, ghi' buru nyokep. Pèra' na'-kana' sambi mèsem. Sampèyan pas nyornè' dâri jhâu, pas sampèyan mator, "Ghustè, kalabân mèsemma na'-kana' sè ngajhi, mandhâr malar moghâ dhâddhiyâ tabukka'na tarbukana ana' sè bâdâ è pondhuk." Dâpa', Nyi, dâpa'. Bârâmma, Nyi, mon terro atahlilana Yasin, Aburda, iyâ jhâ' ghedheng. Bungkossaghi nasè' bârâmma. Nah, ghedheng sabighi, mènta'a sè lengkap. Kalangkong, Ustad, nèka arebbhâi kaulâ bângaseppo, Ustad, nèka ghedheng du'umaghi ghi, Ustad. Sampèyan ngala' dâduwâ' pon bân binèna tong ngibâng. Ghânèka santrè tong ngibâng, Ustad. Kaulâ terro nawa, Ustad, Fatihah ghâllu, marè Fatihah ghânèka pas Yasin. Dhâggi' marèna Yasin, Ustad, terrossaghi ka tahlil, kora totop bân Burda marongo', ta' kèra mèsem. Jhâ' bânnya'na. Pamèntana jhâ' bânnya'na, ghedhengnga pèra' sabighi. Marongo' na'-kana', "Maulaya sholli wa sallim daiman abada." Sampèyan pas ngoca'a, "Ghustè, kalabân mamarongo' na'-kana' santrè." Mandhâr tarbuka'a sè pondhuk ta' bisa, ta' nanèng. Tao dhibi', na, pateppa' kabitonganna pokokna, rowa. Maka, ayyuhal hudur, balance, artinya imbang. Na'-kana'na dituntut bâ'na ajhâr, ya, Na', sènga' ka nyaè jâgâ tatakramana. Empèyan è compo' na' ghânèka jhughân. Anak-anak santri, kalau lihat temennya ada yang yatim, ada yang duafa, berbagi jilbab dan seterusnya, mator ka Allah, "Ghustè, abdhi dhâlem adu'um kadhi ka'dinto, mandhâr ta' èpanangalèya ka kasala'anna ustad bân ustadzah." Bèrès. Satèya laju ustad bân ustadzana èsarè kasala'anna, soro barokah èlmona. Ida. Sedangkan doanya, "Allahumma anfa'na bima 'allamtana. Allahumma anfa'na bima 'allamtana." Ghuruna ètokarè. Diskusi dan seterusnya, tujuannya untuk menjatuhkan itu guru. Allahu a'lam, Allah Maha Tahu dan Maha Mampu mengukur. Maka, akhwat, tarètan santrè, imbangkan antara kecerdasan otak. Bersama dan dibersamai dengan tata krama yang mulia, tapi tidak boleh menggeser posisi Allahu Akbar. Ayyuhal hudur, ibu nyai sareng kiai, maaf, ketika di Al-Ushmuni mungkin iya, tapi di kelompok-kelompok lain, di daerah-daerah lain, kadhâng kiai sampè' kalopaè jhâ' pottrana kellas saponapa, maso' anu saponapa. Mon èparèksanè ka santrèna, pasti èmot. Artinya, beliau-beliau bukan menyingkirkan tugas kaangghuy memikirkan generasinya, tetapi beliau-beliau lebih memfokuskan untuk bagaimana mengabdi kepada umat, potra-potra panjhennengngan èpadhâddhi orèng hebat. Ma' bisa potra-potrana dhibi' dhâddhi hebat? Karena langsung ètètèp ka Allah. Bilâ ètètèp ka Allah, jhâ' kowatèr. Pottrana, mantona, bâjâna, bilâ ètètèp ka Allah Ta'ala. Utul ilma darajat. Dârâjhâddhâ èlmo ka'dinto di dalam hitungan satu harinya, ibaratkan jarak antara langit menyentuh sampai bumi. Ayyuhal hudur, apa yang dicapai oleh anak-anak kita adalah hasil perjuangan mereka. Kaulâ bân panjhennengngan ka ka'dinto mampu menunggu dan seterusnya dan seterusnya kan demi mereka. Kan demi anak. Kalau tidak diimbangi, maka Al-Quran yang akan menjawabnya. "Innama amwalukum wa auladukum fitnah. Innama amwalukum wa auladukum fitnah." Maka anapa ana' nèka harus èdu'aaghi, tapè du'a malolo ta' cokop, tapè ana' kodhu èangghuyi kalabân angghuy sè halal. Ana' kodhu èkèrèm kalabân jhâjhân sè halal. Ana' èbâlânjhâi kalabân bâjârân sè halal. Karena itu adalah faktor yang menentukan. Faktor yang menentukan. Nak, tidak usah berkaca kepada kesuksesan orang lain. Kamu punya kelas dan style sendiri. Itu yang kamu geluti. Maka, bilâ ampon kadhi ka'dinto, ustadzana cerdas. Oh, kiyaè bân nyaè du'ana mapan, bungkol, won. Sampè' bâjâ bâdâ è ka'dimma ka'dinto, Nyaè? Sè nomer tello' bâdâ neng è ano, è Jombang. Ta' onèng kellas sanapa, Bun. Ghuru bânnè kèng berarti ta' mèkkèrè bâjâ. Tapi lebih fokus bagaimana putra-putri panjhennengngan menjadi orang yang sukses. Dua orang yang tidak boleh mengenal cemburu. Siapa itu? Guru dan orang tua. Adâ' carètana kiyaè, nyaè, ghuru tamburuwân ka morèd bilâ sukses. Adâ' carètana orèng towa tamburuwân ka ana' bilâ sukses. Malah sebaliknya, santri kita harus lebih alim dari kita. Anak-anak kita kodhu lebih sukses dari kaulâ bân panjhennengngan. Mon bâdâ ghuru sè iri tamburuwân ana'na sukses, berarti dia belum berhak disebut sebagai guru. Karena guru selamanya akan merasa, "Nak, kesuksesan kamu adalah bagian dari kesuksesan ibu dan ustazah." Mangkana du'aaghi. Mandhâr-mandhâr potra-potrèna panjhennengngan dhâddhi potra-potrè sè kowat aghâmana, sè bhâghus tatakramana, tarbuka cerdas akalla, nyombher jhâlân rejhekkèna, bhâghus masa depanna. Amin malolo ta' cokop. Amin. Amin. Ta' cokop. Apa selain amin? Dukung mereka dengan yang halal. Apalagi yang haram, subhat saja jangan. Apakah menjadi bagian yang menjadi penentu? Iya. Orèng bilâ sè èangghuy bhârâng sè ta' halal, akan muncul dia apa? Kemalasan dalam beribadah. Èajhâk ka kompolan lesso, èajhâk asholawat nariyah ngoca' tobuk. Èajhâk asholawat aburda, dhu, molaè lambâ' pon nyè, tapè tadâ' ollèna napa. Bâdâ ta' bâdâ rèng ghânèka? Torè noro' tadarus ghi, dhu, ngajhiyâ dhibi' bhâi è compo' nyè. Kaulâ è compo' ngimami. Bhender ngimami, tapè adhel-bhedhel sè nyamana ngimami rowa. Wal 'asr, innal insana lafi khusrin illa Alladzina, laju cekka' ghân alladzina, alladzina. Illalladzina amanu, illalladzina, illa, illalladzina, illa. Ca'na sè ma'mom terros, terros. Tekka' sampè' tengnga malem, dinè' dhân dosa. Illalladzina, alladzina, illa, illalladzina an'amta 'alaihim. Ta' pas alonca' ka Fatihah. Mon èajhâk ka kompolan, tèngghâl nyi ponto bu, bisa ngajhi dhibi'. Èajhâk ka Burdah, adhu, adhu, lèna napa? Torè istighosah, lanjhâng ghâllu' nyè. Solat tasbih, aghedder bighina bettès. Kalau ada sifat malas untuk melakukan ibadah, kita harus khawatir ada yang subhat, apalagi yang haram, yang masuk di dalam tubuh, apalagi rumah kita. Na'udzubillah. Dua, bilâ sè èdhâ'ârraghi, èkèrèmmaghi, èdhâ'âr sampèyan, èkennengngè sampèyan, èaghem nèka bhârâng sè halal, sè jhâu dhâri subhat bân haram, nyo'ona sapora, nèka mandhi pangocap. Kan bâdâ rèng abu-dhâbu teppa' terros, ghuru kan? Èngghi kan? Kadhâng sè ta' tèbâ nèka panèka dhâbu kadhâng. Mandhi pangocap. Bâdâ carètana kiyaè, ada seseorang yang dia itu mengeluh karena belanjanya sudah mulai menipis. Akhirnya kiyaè adhâbu, "Anapa sampèyan, Lè'?" "Ka'dinto, Kiyaè, abdhina bâlânjhâna ampon sobung. Abdhina ta' bisa atana', abdhina ta' bisa aghâbây bidhâng." "Oh, torè. Noro' ghulâ ghi, Lè', dhika, Lè'." "Ka ka'dimma, Kiyaè?" "Ka dâpor." Èajhâk ka dâpor moso kiyaè. Apa sè èlakonè kiyaè? Bidhigghâ dâpor èthak-thak moso kiyaè. Pèra' èthak-thak ngangghuy astana. Ngalotor kalowar pèssè. Kalowar pèssè, Lè'. Sampè' pas adhâbu kiyaè, "Empon, cokop, napè korang?" "Bu, ampon, ampon, Kiyaè. Ka'dinto sabulân cokop, Kiyaè. Mon korang bân bulâ thak-thagghâ polè." "Wah, ampon, ampon, Kiyaè, ampon, cokop, Kiyaè, èngghi ghânèka. Kabâlânjhâ ghi sabulân, mon korang dhika mator polè." "Èngghi, Kiyaè, coba lakèna dhika soro nekthek bidhigghâ." Ka' bâlânjhâna tadâ', ana'na iyâ la liburan, jhâ' sè mellèya pentol, sè mellèya cilok, es krim, tak, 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 bighina. Mellè tak-tak mol tèkos-tèkos kalowar kabbhi. Ghunting-ghunting kalowar kabbhi. Ma' bisa nga' ghânèka? Mandhi. Ma' bisa mandhi? Terjaga. Ma' bisa terjaga? Polana bhârâng sè èangghuy, sè èkennengngè, sè èdhâ'âr bhârâng sè halal. Sayang, jauhi kemaksiatan sekecil apapun. Jangan kemudian mengentengkan kemaksiatan sekecil apapun. Jauhi itu. Selain nyai kiai yang antum lukai, Rasulullah akan berbalik ketika beliau akan tersenyum dengan kesuksesan kamu, tetapi kamu nodai dengan kemaksiatan sekecil apapun. Kemaksiatan yang kecil disusul dengan kemaksiatan yang lain, disusul lagi dengan kemaksiatan yang lain, justru akan menjadi dosa yang membesar dan bertumpuk. Hargai orang tua antum, perjuangan mereka luar biasa. Air mata, keringat, dan darah. Jangan sampai ada kalimat, "Arèya pajhât tugas sabâ'na, Ma', moso eppa', Ma'." Stop. Karena setelah berilmu, antum akan lebih merasakan bahwa kesuksesan antum selalu dibawa di dalam doa-doa dan sujud beliau-beliau. Selamat berjihad. Sampai di rumah, tantangan dihadapi dengan Allahu Akbar, tata krama tidak boleh ditinggalkan. Kecerdasan antum silahkan Anda berbagi dengan masyarakat sekitar. Ibu, wali santri, mon aberri'â tanggung jawab ka ana', jhâ' ngantos sampèyan tadâ'. Dhâri samangkèn ajhâri. Jhâ' ghi' pottrana libur sampèyan ngoca', "Emma' ta' ama'moma ka langghâr, tapè powasa'an emma' ama'moma ka bâ'na solat tarawih. Sèngko' ta' entara ka langghâr, tapè sèngko' mabâdâ'â solat berjamaah è dinna'." Berikan tanggung jawab kepada mereka. Fa insya Allah, ketika beliau-beliau santriwan santriwati betul-betul ta'zim kepada ibu nyai, kiai, para neng, dan para gus kiai-kiai muda yang ada di sini, saya yakin Allah akan menjawab doa, "Allahumma anfa'na bima 'allamtana." Selamat berjuang. Mudah-mudahan kalian mampu melanjutkan perjuangan para ulama terdahulu, jawab harapan para sesepuh kita, dan mudah-mudahan Allah izinkan kita berkumpul seperti ini lagi di alam surganya Allah. Amin, ya rabbal alamin. Ini barangkali yang bisa disampaikan. Singkat sederhana, tapi mudah-mudahan menjadi ilman nafi'an mubaraka. Astaghfirullah li wa lakum. Terakhir, ngèrèng totop kalabân du'a. Mudah-mudahan Allah makbulkan doa dan pinta kita. Amin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم بحق الفاتحة وبسر الفاتحة وبمعجزة الفاتحة وبشفاعة الفاتحة. إنا نسألك الإجابة ونسألك السلامة ونسألك الهداية ونسألك الشفاعة ونسألك البركة ونسألك الاستقامة ونسألك حسن الخاتمة. اللهم يا رب في الحصن الحصين من جميع البلايا وفي الحرز المكين من الذنوب والخطايا. ففهمناها سليمان وكلا آتينا حكما وعلما وسخرنا مع داود الجبال يسبحن والطير وكنا فاعلين. أدخلنا الجنة مع الأبرار. أدخلنا الجنة مع الأبرار. يا رحمن ارحمنا، يا كريم أكرمنا وإياكم بنور الفهم وارزقنا علما لدنيا وعلما نافعا ورزقا حلالا طيبا واسعا وولدا صالحا وحسن الخاتمة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل دعاءنا بشفاعة رسول الله وبشفاعة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين، آمين. أستغفر الله لي ولكم. والله الموفق، والله أعلم بالصواب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.